mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami, si tetap setia lako banci mempersiapken dirita untuk merenungkan firman Tuhan, menyongsong perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Man bandu kam kerina kekelengen kami, semangat sukacita di dalam Tuhan, erbanca tedeh ate kita katawari paksa pe memperlengkapi diri kita, ikut kita memahami dan melakukan firman Tuhan si mpersingeti kita i bas kita ngikuti PJJ-ta. Jadi, sope denga ipeseh kami kata enda, bagi semalna, kita tidak lupa berserah diri kepada Tuhan, meminta pertolongan Tuhan, gelah iizinkenNa Kesah Si Badia nemani kam ras aku. Sipesikap ukurta, ertoto kita. Kami la lupa ngataken bujur, Tuhan. Ras mindo keleng ateNdu, kuasaNdu si nemani kami, gelah i bas kami merenungkan firman Tuhan si menjadi bahan PJJ kami minggu enda, Kesah Si Badialah si pepanken kata enda si ngajari kami kerina. I bas Kristus kami erpengarapen man baNdu. Amin. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kitab Titus pasal 3, ayat 8b seh ku bas ayat 11. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Gelah kalak si enggo tek man Dibata, tutus ndahiken dahin si mehuli, si metunggung dingen erguna man manusia. Silahkenlah ranan si jabapen si sia-sia, kerna terombo nini-nini nai, ola rubat, dingen ola ersijabapen kerna undang-undang. Enda kerina si lang-lang dingen la lit gunana. Kalak si erbahan perpecahen i bas perpulungen, ajarken seh dua kali, jenari sirangi. Itehndu maka kalak si bage jahat kap dosa-dosana nuduhken maka ia ersalah. Enda me Kata Dibata si enggo iogeken kami, yang menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Alu tema si ipeseh man banta, tutus i bas si mehuli dingen erguna. Salam mejuah-juah kekelengen kami kerina. Salam damai sejahtera i bas Tuhan Dibata tetap nemani perdalanen kegeluhenta. I bas kita memasuki bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda, tentu adi ikataken tutus, enda biak ketutusen manusia erbage-bage nge bas bidang kai nge kita tutus. Lit deba tutus kin ia lako banci enda ersoal erjabapen ras kalak si deban. Ipersiapkenna bahanna, ipersiapkenna bekalna guna banci sijabapen, lit kari modalna guna beradu argumen ras kalak si deban. E maka digejek je meriah kin kapna. Lit ka deba dahndu pernah ka nge sijumpai bahwa karakter jelma e, adi la lit masalah la kapna meriah nggeluh. Adi gejek je e meriah kapna, em kegeluhen si nai. Tapi puji Tuhan, pada saat ini tidak kita temui lagi orang seperti itu. Em pendahin Kata Dibata si enggo erguna, si enggo berdampak lako banci mengubah setiap karakter dari yang tidak baik menjadi baik. Tapi i bas paksa enda, tidak tertutup kemungkinan cara Tuhan enda mengajar kita, dipertemukan kita dengan hal-hal yang terkadang sulit siakap guna ngantusi, bahkan dalankenca. Bahkan lit enda kita bertemu dengan orang-orang yang membuat kita tidak bisa tidur lagi dari perkataan dan perbuatannya. E la tertutup kemungkinan boleh kita temui, tapi bukan berarti kita tidak mampu melewatinya. Pasti mampu. Kita tetap iajarkan, kita tetap igiring lako banci memiliki satu identitas yang jelas sebagai anak-anak Dibata si tetap erkemalangen man Dibata. Lit enda enggo batas-batasnya di dalam diri kita, dalam pemahaman kita, dalam cara kita ngerana, bage pe encibalken perbahanenta nggeluh. Em gunana kita ngaloken Kata Dibata, kita tidak serupa dengan dunia ini, tapi dengan karakter yang kita miliki mencerminkan kita erkemalangen man Dibata. Tentu enda menjadi sada perayakenta kerinana. Adi masuk kita ku bas perikopta enda, kitab Titus, ya. Dalam kitab Titus ini, tujuan Paulus membekali Titus guna hadir di Pulau Kreta sangat besar sekali untuk mengubah keadaan ras perukuren jelmana. Erkite-kiteken i bas Pulau Kreta enda perlu kal piga-piga poin ipekena. Salah sadana ipersingeti Paulus Titus i jenda emkapen, Uga kehidupen perpulungen e nterem kalak Kreta e berperilaku jahat. Jadi adina perilaku jahat enda perlu kal ibabai, ipersiapken Titus, gelah ia pe ula ka jadi kalak jahat. Tapi ia banci ncibalken dirina menghadapi kalak jahat e, ras pe iubah kegeluhen kalak jahat e arah kehadiren ras penandaina Dibata alu payo. Si peduaken e me kapen, uga kalak Kreta e ibabai lako banci menghargai pemimpinnya, menghargai kalak si reh ku tengah-tengah perpulungen e, terlebih-lebih i bas kalak Kreta enda, harus Titus ncibalken dirina guna ngergaken perpulungen e subuk metua ntah nguda. Janah si peteluken iajari Paulus i jenda Titus e me mengubah lagu langkah kalak Kristen, salah sadana ula erpihak-pihak, ula erbelah-belah, tapi kehidupan bersama e selaku tinepa Dibata perlu iwujudken. Jadi secara umum bagenda me gambaren si lit i bas Pulau Kreta enda. E maka si menjadi bahan PJJ-nta enda secara spesifik kekelengen kami, lit piga-piga poin si iajarken man Titus, gelahna arah pemabai Titus telu perbahanen lagu langkah e tetap teridah i bas kegeluhen kalak Kristen, khususna ibenaken ayat 8b seh ku bas ayat 11. Kai si ipeseh Titus arah pe? Si pertama i jenda, tugas Titus e me kap mpegegehi lagu langkah perpulungen e gelah payo. Si idah i jenda, pedah si ibereken Paulus man Titus e me kapen gelah perpulungen e ipegegehi alu pengajaren-pengajaren si benar tentang pengenalan mereka akan Tuhan di dalam hidupnya. Salah sadana si iajarken i jenda e me kapen, uga maka perpulungen e menunjukkan karakter yang baik. Ula si cikurak-cikuraken, ula rubat, ula enda eradu soal berjabap-jabapen si erbanca rubat ujung-ujungnya. Tapi di dalam sebuah perbedaan itu, uga menyikapi perbedaan e gelah ula rubat. Perbedaan pendapat boleh terjadi di sana dan di sini, tapi ula e erbanca cikal bakal perpecahan di dalam jemaat, ula saling menjatuhkan, ula saling meremehkan, ula erbanca erbelat-belat kehidupan jemaat e. Perpulungen e harus terhindar dari biak-biak cikurak anceng ras cian. Jadi, karakter kehidupan e harus ipegegehi Titus man perpulungen e. Sebab anak-anak Tuhan yang mengenal Tuhan dengan baik menghargai keberadaan temanna manusia sada ras si debanna. Ula turah perbahanen si jahat arah hal-hal si terjadi i bas lingkungan kegeluhen kalak Kreta. E maka si peduaken si iajarken Titus i jenda e me kapen, tetaplah erbahan si erguna i bas kegeluhen enda. Kai kin hal-hal si la erguna? Banyak sekali. Kalau kita belajar dari kehidupan perpulungen si lit i tengah-tengah Pulau Kreta enda, lit lalap enda si erbanca perpulungen e erbahan sada perbahanen si sia-sia, sijabapen alu sia-sia. E maka nina Paulus i jenda man Titus, ula sempat perpulungen e erlagu langkah si sia-sia, ercakap si sia-sia, sijabapen si sia-sia, rukur si sia-sia. Tapi babai perpulungen e gelahna dahinna e lit ertina. Memanfaatkan waktu itu ada manfaat yang baik. Ngukuri sada hal e lit si mehuli si turah, tapi ula sia-sia kegeluhen enda. Tapi manfaatkan kehidupan, perukuren, perbahanen, ras kecibal kegeluhen si lit manfaatna nandangi kegeluhen enda. Inilah tugas Titus si harus mbabai perpulungen e, ula sempat rubati, ula sempat la nuduhken lagu langkah kalak Kristen, maka enda ipeseh Titus gelah i tengah-tengah perpulungen e tercipta perbuatan, perbahanen, perukuren ras orat nggeluh si mehuli si terjadi. Janganlah biarkan hati kita, pikiran kita, hidup kita, perilaku kita sia-sia. Apa artinya hidup ini sia-sia? Tapi bermaknalah kehidupan kita di hadapan Tuhan. Endam tujun Titus lako ngajarken perpulungen e. E maka si peteluken ibabai arah kata enda e mekapen, i bas ngajarken e bukan hanya cukup sekali. Tapi nina Paulus man Titus, persingeti si salah e sada seh dua kali. Adi dua kali pe persingetindu la begikenna, adi enggo pe persingetindu gelah kata Dibata e guna banci enda acuan kehidupenna la lakokenna, enggo pe ajarkenndu ia kerna pengajaren ras perlagu langkah kalak Kristen la ikutkenna, dikune e kerina la ikutkenna ras la ibegikenna, sirangilah ia, nina Paulus. Artinya, jangan sempat gara-gara itu Titus kecewa dalam pelayanannya. Masih banyak yang harus dilakukan. Persingen e ula ngadi bas kita. Adi sieteh perpulungen e temanta la payo, perlu sipersingeti sebagai kalak si erkiniteken man Dibata. Ula biarken. Kita tahu tapi kita diam, e la payo. Tapi sipersingeti e menjadi tanggung jawabta kerina, ikutkenna ras lang, e urusenna ras Dibata guna mengubah hidupnya. Tapi tanggung jawab kita harus silakoken. Adi kalak jahat e tetap enda ngikutken sura-surana si jahat, enda perbuatanna ras dampakna akibat perbahanenna e tentu berurusen ia ras Tuhan. Tapi ula kam erleja-leja, i ja pa pe kam tading, tetap ajarken si mehuli e, gelah kalak tetap nggeluh i bas si mehuli, gelah kalak tetap nginget ras tehna ia la payo perbahanenna, pengeranana, perlagu langkahna i adepen Tuhan. Itu tanggung jawab kita bersama. I bas ketutusenta lako banci mewujudkan perbahanen ras perlagu langkah kalak Kristen, ini bukan hanya tugas dan kalangan orang-orang yang terpanggil, misalna pertua, diaken ntah pandita, tapi tanggung jawab orang yang percaya kepada Tuhan. Mewujudkan perbahanen si mehuli dingen erguna e, kerina kita bertanggung jawab guna mewujudkensa. Adi itegor kalak, kita bertanggung jawab juga dong kita mengubah karakter kita. Adi lit kalak si jumpai la mehuli perlagu langkahna, bertanggung jawab juga kita untuk menegur dan membawa dia ke jalan Tuhan. Adi la begiken kalak, megati enda merawa ia man bandu, merawa ia man banta, lanai kita perkuankenna, ula kita mbiar. Adi bas si mehuli e tetaplah lakoken. Jangan takut kita tidak memiliki teman, dijauhkan orang karena kita menjalankan yang baik. Temanna gia akapna kita adi la payo kegeluhenta, man kai kin kapndu e? E makana i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu minggu enda, iajari kita tetap enda metenget i bas kita erbelas, metenget i bas kita erpikir. Harus kita enda tutus megiken kai si terjadi i bas kelewetta. Jadi jangan asal tahu ikutkan, la bage. Harus kita banyak-banyak mendengar, sedikit berbicara. Harus kita hati-hati dalam bertindak, gelah ula terjadi arah cakapta, perbahanenta jadi ribut kerinana. Perlu kita kedamen, perlu kita nggeluh alu mehuli, karena kita memang dituntun setiap saat dalam kehidupan yang baik i bas pemabai Dibata kegeluhenta. Jadi, senina-senina ras turang, i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, lit dua si menjadi diskusinta. Ogeken kami si pemena. Mari sidiskusiken dahin si mehuli ras si erguna, si banci silakoken i bas gereja ras masyarakat sekelewetta. Tentu pekerjaan si mehuli e melala kal nge, kalau kita mau melakukannya. Salah sadana erpalasken kata enda, nggit kita berbaur dengan orang yang berbeda dengan kita, bukan berarti berbaur dalam hal ketidakbaikan, tapi membangun sada relasi si mehuli enda banci tetap kita menunjukkan dan melakukannya. Hidup kita tidak egois, la kita ngenca siakap si payona, lit nggeluh si erga-ergan i je, saling mendukung dalam pertumbuhan yang baik. Itu perlu kita tunjukkan di dalam hidup kita. Adi kita egois, tentu melala kalak la senang ngenen kita. Tapi hidup kebersamaan itu harus menerima kekurangan dan kelebihan teman kita, harus saling menegur, harus saling mengasihi, harus saling berusaha mewujudkan kebersamaan di dalam dalam keperbedaan e. Enda tanggung jawabta. E makana si peduaken, arihken bas PJJ-nta guna ngelakoken dahin si mehuli ras erguna man kalak si deban. Si banci sidalanken i bas sada bulan enda, sitentuken wari ras tanggalna. Enda tentuna sinenlah situasinta i ja kita bertumbuh, i ja kita berdomisili, i ja kita tading. Adi enda memungkinken lakoken, tapi menurut kami penungkunen nomor 2 enda, segala sesuatu komitmen itu dimulai dari diri kita sendiri. Kalau diri kita sendiri sudah mau melakukannya, tidak susah mempersatukan persepsi untuk melakukan yang baik. Tapi bukan berarti la banci silakoken. Semangat kita untuk melakukan yang baik, kita satukan semangat yang baik itu untuk melakukan yang terbaik, pasti kita bisa. Enda me dahinta guna mempraktekken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Enda me kata Dibata si banci bereken kami, mari tole sitambahi ras semangat mengikuti perpulungen jabu-jabu. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kesempaten enda lako banci nemani kami, pasu-pasu enda gelah erguna i bas kami makekenca. I bas Yesus kami erpengendes. Amin.